Элчан хьокъехь аьлла-кх Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. АллахӀ Дала цунна тӀера къа тӀера дожош, Дала и ларвеш, Дала цуьнан цӀе ойуш хьахочахь, дуьйцу-кх иза. Юха сурату Духьа чохь боху: ألم يجدك يتيما فآوى. Хьо бобер хилла ца карийра хьуна, боху Дала пайхамаре, тӀаккха хьо ша хьабвира хьуна, хьо кхиор волуш, хьо Ӏалашвийр волуш волчуьнга, хьо Ӏалаш ма вайтира ша. ТӀаккха боху: فأما اليتيم فلا تقهر, бобер човха ма делахь, къахка ма делахь. Дукха аяташ деана сийлахь хила долуш долчу Къуръан чохь боберийн хьокъехь, боберийн сий дар, боберийн тӀалам бар, боберах къахетар мел йоккха Ӏамал ю, мел боккха мела болуш дийцина Дала Къуръан чохь.